Bonjour à tous et à toutes, je m'appelle Noël, je suis praticienne en thérapie complémentaire et aujourd'hui j'avais envie de partager avec vous un moment pour vous détendre, un moment de bien-être. À ma manière, dans cette période difficile, j'ai donc créé un lien pour une séance gratuite de relaxation au bol tibétain et bâton de pluie. Pour pouvoir obtenir votre séance, il suffit de cliquer sur le lien, de rentrer votre adresse mail et d'écouter cette séance le plus confortablement possible. Cette séance est pour tout le monde, ceux qui travaillent, qui risquent leur vie et ceux qui sont à la maison. Alors profitez de ce moment. C'est avec cœur et bienveillance que je vous l'offre. Je vous dis à bientôt. Prenez soin de vous et des gens qui vous entourent.